Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашца. Вай юха а цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Нохчийн Республикин художникийн союзан председатель, Нохчийн Республикин хьакъ волу художник, яздархо Динильханов Исмаил. Марша вогӀийла. Марша хуьлда. Баркалла, Исмаил, хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варна. Дела реза хуьлда кхайкхарна, тахана Дала мукъалахь вай художникашца лаьцна шорта къамел дийр ду. Дала мукъалахь. Хьо кхайкхар ларамаза нисделла дац, Исмаил. Дукха хан йоццуш Дагун Омаев даздарийн цӀийнахь дӀадихьира-кх хьо куьйгаллехь волчу художникийн союзан 95 шо кхачар. Бакъдолуш, 95 шо йоккха хан ма ю, зама ма ю, делахь а истори тӀегӀан тӀе диллича йоккха хан яц, и билбелхаш вай художникаш оцу 95 шарахь шорта бу. Тахана вай буьйцуш хьовсур ду. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа Нохчийн Республикин министр Кадырова Хадижин дӀадоларца дӀадаьхьна дара-кх шун юбилей язъяр. Баккъалла цигахь шуна даккхий деза совгӀаташ дира-кх хӀора а союзан декъашхочунна ала мегар ду-кх. Исмаил, дийцахьа тхуна а, вайн лараме телехьовсархошна а, оцу даздарша хӀун къегина хиламаш битина шун хӀоранна а даг чохь? Бакъдолуш, оцу дийнахь Хадижас тхуна доккха массеран дог хьаьстира, хӀунда аьлча иштта хиламаш, иштта совгӀаташ тӀаьхьарчу заманахь хилаза дара. И хилаза ца хилар бахьанаш цхьа кхин бахьана дацара, делахь а болх лахбаларан бахьана дара и, делахь а тӀаьхьаллера, хӀинца дукхах болчара олу, хӀинца оцу дийнахь шуна ма боккха тидам бина олий. Делахь а тӀаьхьаллера, 24 шара чохь вай хӀара мохк паргӀатбала болабеллачохь, Ахьмад-Хьаьжа а веана, паргӀатбала болабеллачу дуьйна дахьа вай махкахь 20 хьакъ долу художник, 20 валахь иштта народный художник, заслуженный художник России, дуккха художникаш кхиамаш хилла вай. Аса тӀаккха художникаш олу вай, тӀаккха 24 шарахь вай тидам ца хилла ала йиш яц. 24 шара чохь дуьненахь мел ду яккхий выставкашкахь дакъа лаьцний вай? Лаьцна. Россин выставкашкахь дакъа лаьцний? Лаьцна. Нохчийчохь вай мел выставкаш йина? Вай мел картинаш делла вай музейшна дӀа? Кхин хӀума ца хилча, 2000 шара чу Ахьмад-Хьаьжа дуьххьара ша дӀахӀотта, куьйгалле хӀотта волавелча дуьйна дахьа уггара дуьххьара ша тидам бинчарех, общественный юкъара организацех организаци цхьаъ Союз художников ю. Москвахь цо йоккха выставка йина художникашна. Оцу хӀумано гойту, и бух мичара хьабу. Ткъа тахана, тхуна бакъдолуш аьлча, тхуна боккха совгӀат ду, Хадижас шен тӀе а лаьцна, тхуна Ӏуналла деш, куьйгалла деш, тхан болх дӀахьуш хилар. ТӀаккха и лакхана тӀегӀан тӀехь махкахь, пачхьалкхехь, я ду-кх цу лакхана тӀегӀан тӀехь художникашна болх, цара беш долу хӀума лоруш хилар цо гойту. ТӀаккха цу дийнахь тхуна массарна а боху санна цӀарца совгӀаташ дилар, тӀаккха званеш йилар, тӀаккха шиъ дӀакхахка тхайн гӀуллакхана машен йилар. ТӀаккха хӀокху библиотеки чохь билгалъяьккхина тхайн хӀусам ю тхан, хӀокху деношкахь чу а дахана тхуна оьшуш йолу мебель мел хӀума а эцна, оргтехника а эцна. ХӀокху деношкахь чай мала, иштта хьеший кхойкхуш гулдала дагахь ду-кх тхо. Со хьоьга хаттар лур ду бохуш яра, Исмаил. ХӀинца хаьа-кх вайн яздархойн союз шайн кхерчаш бу цигахь. Ткъа художники вай республикехь болчу шу шайн кхерч буй аьлла хьоьга хоттур ду бохуш яра, иштта цхьаьнакхета, вовшийн догдовла. Тахана селхана томар ду-кх оха, деношкахь мебель эца а эцна, чуй селхана дӀахӀоттийна девллера тхо. ТӀаккха хӀинца оьшуш йолу кружки, чайник эцна яц оха, Дала мукъалахь, деношкахь вовшахкхетар долуш ю. ХӀусамаш чӀогӀа хаза ю, хӀунда аьлча цу чу веанчунна байш гур дац, шиъ-шиъ тӀегӀан тӀе кӀела йолуш, даккхий кораш долуш, хӀунда аьлча тхуна тхайн балха тӀехьара оьшург и серло ма яй, и серло ца хилча художникийн болх дӀа ца буьйлу. Цундела тхуна алург, тӀаккха кхин а тахана вай цхьаьнакхетар долчул, и болх тхуна бинчунна дуьххьал вай мехкан дайн беркат ду и, тӀаккха Хадижана а Дела реза хуьлда алур дара, сайн цӀарах, массо а художникан цӀарах. Нийса билгалдаьккхира, Исмаил, хӀокху тӀаьххьара шерашкахь эр ду-кх вай, хӀинца 20 шо хьалха, 24 шо хьалха ала йиш ю вай, терахь доккха хуьлуш ду, шо мел долу. Вайн йиш яцара-кх оцу синкхачанна тӀе ойла яхийта, тидам бахийта, вайн хьалха лаьтташ социальный хьелаш дара, уьш дара уггаре хьалха нисдан дезаш, тодан дезаш. Оцу хьокъехь сан тахана хаттар кхоллало-кх, Исмаил. Тахана муха еха Нохчийн Республикин художникийн союз? Делахь, тахана художникийн союз вай кхечу, вай десае, вай лулахошка кхаьчча уггар жима ю, вай 58 стаг бен вац вай юкъахь. ТӀаккха жима хилар бахьана хӀун ду, художник шайн и кхерч ца хилар бахьана долуш, цхьацца тӀегулбала меттиг боцуш бахьана долуш, тӀаккха цхьана агӀор вай вешан мо, къоман цхьа шеца цӀийца дац-кх вай, и похӀма долу агӀор ойла тӀе ца йогӀуьйту-кх вай, дукхахьолахь цхьа дуьненан рицкъ лаха доьлху вай, юрист воьду, экономист воьду, тӀаккха бер жима долуш дуьйна дахьа, оцу тӀе художник хуьлийла, я яздархо хуьлийла, я кхидолу белхан тӀе кхио дезаш ду-кх и бер. ТӀаккха цу тӀехь кхин а тӀаккха вай хьоьжуш бачаьрга кхайкхам бара, и берийн нагахь санна цуьнан жима волуш дуьйна сурт дилла, цуьнан корматалла елахь, эшараллах корматалла елахь, илли ала корматалла елахь. Иза берана тӀеӀаткъам бина, и цига дӀадахийтар вай ю. ХӀунда аьлча вай махкахь массо а хьал тодина лаьтташ ду. Оьшуш йолу школа, оьшуш йолу университет оьшуш, колледж ю, муьлхха агӀор лаьтташ. ТӀаккха хьал муха ду аьлча, хьал делахь бертахь дехаш ду тхо, уггар коьртаниг барт бу, барт боцу меттехь беркат ца хуьлу, тӀаккха и барт, тӀаккха баккхий художникаш бу, 80 шо кхаьчна вай художникаш бу, хьакъ болу Россин художникаш болуш. Кегийнаш бу тӀаьхьа тӀекхуьуш. Кхушара хӀинца керла юкъабахча, чуделла, кехат чуделла, 10-15 жима художник ву, тӀаккха тахана баккхийчара шайн похӀма кегийчаьрга дӀа а луш, кегийчаьрга цаьрга а хьоьжуш, церан кхиамаш тӀекхиа а гӀерташ хьадогӀуш ду тхо. ТӀаккха яккхий выставкаш кхушара а йина, кхушара кхин хӀумма а ца хилча, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах цуьнан винчу делларш деш, йоккха конкурс дӀаяьхьира. Конкурсехь 2 миллион йоккха грант яра. ТӀаккха оцу грантехь къовсам бара, 200 сов художнико чубелла белхаш бара. ТӀаккха соьга хаьттича тахана художникашна кхин йолу организаци ду-кх вай махкахь, творческий. Царна санна, кхин сов даьлла ала а мегар долуш, хӀунда аьлча тхо дукха кӀезиг долу дера, тхуна алсам кхочу, хӀунда аьлча кхин йолу организаци яккхий ма яй, хӀинца ахь филармони хьалаьцча, церан масийтта бӀе стаг ву. Тхо кӀезиг хилар бахьанехь, тхуна дуккха кхочу. Делахь а тхан кхачам бацарш дуккха дац кхечаьрга Ӏаш. ХӀунда дац, тӀаккха художника цуьнан болх, шен студи хилчахьана, шен белхан меттиг йолуш ю цуьнан. ЦӀа хьаелло цуьнга, шен цӀа хьаелло цуьнга, мича дӀавахча елло цуьнан. ТӀаккха и шен тӀема кӀел баьллина муьлхха хӀума хилча дӀа а вахало и. ТӀаккха цу агӀор тхуна атта хуьлу, хӀунда аьлча хӀинца яздархочун ручка муха оьшу, иштта тхайн гӀирс тхан керахь хилчахьана тхо дӀадовлуш ду. Исмаил, иза ахь билгалдаьккхира, баккъалла вай художникаш вайн республикехь дозанал арахьа, хьо дуьненахь дӀахьош болчу гайтамашкахь дакъалоцу. Тахана хӀинца ахь хьайна цӀераш йохур яра, иштта хӀинца и гайтамаш кечлучу художникаш муьлш бу вайн? Бакъдолчу церан цӀераш яхча, цӀераш ца яьккхинчарна хала хета, делахь а вай баккхийчеран цӀераш, Заураи Вахит ву, дуьне тоьлла художник ву ала мегар долуш. Ахь муьлхха кхечу къомара, я хьалха дӀаяхана зама хуьлу, я карара зама хуьлу, ахь цунна юххе хӀоьттича, цуьнан белхаш тоьлла бу. ТӀаккха кегийчарах хьалаьцча, вай Рустам Яхиханов ву, вай Петербургехь белхаш беш волу. Ахь цуьнан белхаш дӀалаьцча, тахана кхиамашкахь воккхал вогӀуш ву, кхуьуш вогӀуш ву, кхуьуш вогӀуш ву художник ву, кхане йолуш художник ву. Ахь сюрреализм хьалаьцча, Пашаев Абу, цуьнца кхочуш дуьненахь цхьа а сюрреалист вац, хӀунда аьлча эзарнашкахь юккъехь харжа а хоржий чекхволуш ву конкурсехь. ТӀаккха хӀинца Элита Дадакаева ю вай художник. ТӀаккха дуьненан маьӀӀе дӀа а йоьдий, яккхий мастер-классаш йо цо. ТӀаккха цо лелош болу техника эр ду-кх цунах, и лело хууш цхьа а вац. ХӀинца аса цӀераш ца яьккхинчеран халахетар ду, хӀинца Султан, Замир Юшаев ву, дуьненахь вуьйш баккха художникаш бу. ТӀаккха кхин а шорта алсам-алсам бу уьш, я кегийнаш бу, баккхийнаш бу. ТӀаккха хӀинца хӀоранна, ша вега вай тахана дагалийцинарш бу вайн. Программин хан тоьар яц, и кхеташ ду. Тахана вай изобразительное искусство, сурт диллар агӀо, цхьа а меттехь тӀаьхьайсана яц. Кхин хӀумма а ца хилча, вай 2000 шераш дуьйлаелча хенахь, вай музейный фонд галйоьхна йолчу хенахь, вай художникаша, соьл хьалха хилла вахарца, ара а ваьлла, Ахьмад-Хьаьжас цунна елла поручени яра. 500 сов дуьненан сурт гул а дина, вай музей дӀаделла, иштта музейный фонд хьагулйина. ТӀаккха кхин хӀумма а ца хилча, вай цӀахь Ӏаш боцуш дукха художникаш бу. Союз юкъахь декъашхой боцуш, дозан арахьа, хӀинца Санкт-Петербург хуьлий, кхин дехьа хуьлий Ӏаш, Норвегехь, Финляндехь, Европехь Ӏаш вай художникаш бу уьш, декъашхой бац. Делахь а цара хӀинца Бицари Сайд-Хьусайн Санкт-Петербурге Ӏаш ву, цо вай музейна 100 картина дӀаделла шен совгӀатана. ТӀаккха иштта и белхаш цара шайна дохкуш дац, уьш шайн къоман дохкуш ду. ТӀаккха хӀинца яздархочо шен киншка тӀехь охьа яздо-кх нохчийн маттахь, илли яздо, кхидерг яздо. Иза илли санна дӀадеша мегар долуш ду-кх муьлхха сурт диллинчо, шен мохк бу цо буьллуш болу. А вай дозанал ара а бевлла, дӀабахана болу Ӏаш, 20 шарахь Ӏаш болу нах, цара буьллуш берг шайн Нохчийчоь а яц. Цара цигара Финлянди ца юьллу, Норвеги ца юьллу, Германи ца юьллу. Цара оцу цӀахь Ӏаш боццушехь юьллуш ерг Нохчийчоь ю, и шайн газа 20 шо гӀан яьлла. Исмаил, и хаттар хьоьга лур ду бохуш яра со, хӀинца и дозанал арахьа бехаш болу художникаш, уггаре коьртаниг уьш нохчий бу, вайн махкахой бу. ТӀаккха цара дохкуш долу суьрташ шайн даймахках лаьцна ду-кх. Мел безаш хила деза царна иза. Оцу хьокъехь, Исмаил, шу зӀенехь хир ду-кх цаьрца, хаттар кхоллало хьуна. Цара хӀинца цӀахь шайн суьртийн гайтамаш дӀахьо-кх кхузахь. Бакъдолуш зӀенехь ду, хӀунда аьлча хӀинца тӀаьххьара белхаш болийначу дуьйна дӀа ду-кх, уьш шаьш зӀене болуш бу, тӀаккха цхьацца болчеран вай кхузахь церан похӀмий суьйре дӀа а яьхьна кхуза библиотеки чу. Церан выставкаш йина хӀинца, Султани, Замири выставка, творческий вечер дӀаяьхьира вай. ТӀаккха кхиберш а хӀинца и болх гуш, хӀинца цунна вай мехкадас, тӀаккха кхидерш беш болу тӀеӀаткъам га а гой, тӀаккха зӀене болу делахь, тхо а ма дара нохчий, тхо а ма дара художникаш олий. ТӀаккха вай иштта цхьа дӀатеттина вац, вай неӀарш гуттар а йиллина ю, тӀаккха хьан вохучу хӀинца Делан къинхетам чу даха, стаг тӀелаца а, тхо меттиг а ю, и коьрта Ӏалашо ю аьлла хета суна, тхо цу тӀе хӀара шо чекхдалий, цунах гӀуллакх а хилий, боккха а буй. ТӀаккха хӀокху передача хьовсуш дозанал дехьа художникаш хир бу, цаьрга кхайкхам бу-кх вай неӀарш йиллина хилар, вай гуттара а, нагахь санна, ткъа тхо тӀе кхачалчу, тхо тӀе кхочуш ду, хӀунда аьлча ас кхуза куьйгалле хоьттачахьана, вай мел болу художник схьалаха аьлла, номерш халийталаш, зӀене хилалаш, цуьнан шен номер яцахь, воккха валахь, цуьнан шен номер елахь, уллера гергарчун цхьаъ-шиъ номер яккхалаш, миччахь хенахь дӀатоха оьшуш хуьлу, хатта оьшуш хуьлу, схьакхайкха оьшуш хуьлу, тӀекхача оьшуш хуьлу олий. Цу тӀехь белхаш беш бу, Дала мукъалахь, тӀедогӀучу шарахь яккхий мо дагалеца дагахь ойланаш ян муьтӀахь боккха белхаш бу. ХӀинца аса гайтамашкахь вайн художникаш язбеш болу белхаш дукхахьолахь муьлха жанрашкахь хуьлу? Ну, дукхахьолахь цара и хилам буьлху цара, реализм олу цунах. ТӀаккха сюрреализмехь болх беш бу. Тахана жанраш аьлча, массо а жанрехь сурташ ву. Цхьа тахана тӀекхаьчча, тахана цифровой технологехь белхаш беш со ву. ТӀаккха ас айса йиъ техника лелош хилча, хӀотта со дешна художник вац. ТӀаккха жанр аьлча, дукхахьолахь и хилам буьллу, реализм буьллу вайчара. Вай бӀаьвнаш йохку цара, вай Нохчийчоь юьллу цара. ТӀаккха кхин жанрехь дуьненахь лелаш къаьстина и цхьаъ йолу дера, цу тӀе, хӀунда аьлча академи вахчий, училище вахчий художественный Ӏамош ерг ю дукхахьолахь, хӀунда аьлча тахана доцу хӀума кхолла хала ма дай, тӀаккха цу долчун тӀера дӀа а волаве, тӀаккха шен цул тӀаьхьа дӀавер ву иза. Вайга хьовсуш, аса корматаллехь къахьега лууш берш эр ду-кх вай, искусство езаш берш хир бу. ХӀинца тахана царна лаьа-кх шайн дахар искусстве доза, суьрташ дахка лаьа-кх царна. Уггаре хьалха цара дан дезаш дерг хӀун ду, церан дай-наноша дан дезаш дерг хӀун ду? ХӀинца программа йолаелле вай къамелехь билгалдаьккхира, Исмаил. Вай цхьа тидаме ца лоцу, и бер жимчохь дуьйна сурт дуьллуш хилла цо, и хаза а дуьллу, дика а дуьллу. Оцу урокан пхиъанаш ду цуьнан. ТӀаккха вайна лаьа-кх, ахь ма-аллара, и банкир хила а лаьа, юрист хила а лаьа, кхин корматаллаш олу-кх вай, вор хила а лаьа. Оцу хьокъехь хьайна хетарг ала. Ну, соьга хаьттича, бер я ден-ненан тӀехь декхар ду аьлла хета суна, жима долуш дуьйна дахь цуьнгахь хӀун корматалла ю лаха дезаш ма дай вай, хӀунда аьлча вай и цуьнга далуш доцуш долу хӀумане, масала, и спорт схьа ойла йолуш вац, я цуьнан ницкъ бац, гӀора дац, я латар дезаш вац. ТӀаккха вай и спорте вахийша, цунна лам лелар ву, и ша воккха хилла. Воккха хилча цо дӀатосур ду, хӀунда аьлча цунна дезаш ду аса дела, шен амале ма-вирзина. Нагахь санна цунна похӀмехь корматалла, нагахь санна сурт дилла хууш валахь. И сурт диллича дӀавелча, цо воккха хилча дӀатосур дац, цунна деза. А дуьне рицкъ аьлча, тахана рицкъ Дала вайн дешна, соьл гӀолехь эр дарий, хьо валлалц ша рицкъ хьуна яздина ду хьуна бохуш делахь, лахара некъ хьайна луург харжа боху, хьайна лаахь хьаналниг хоржур бу, хьайна лаахь хьарамниг хоржур бу. Делахь а хьаналниг хаьржина хьайга кхечу долу хӀуманах Дала хьайна делла хӀума, хӀора стагана шена делла и похӀма ду-кх. Цхьа хӀума дика нисло цунна, нагахь санна дика дешар а деш, экономист доьшур, юрист доьшур цо. Цул тӀаьхьа балхошна вон белхало валахьа, оцу балхахь болчарна а зе дуй, оцу стагана а зе дуй. Соьга хаьттича, цунна нагахь санна сурт дика дилла хууш валахь, и сурт дика дилла а вахийтина, и сурт цо дӀа а доьхкина, шена рицкъ дехча атта хетара суна. ТӀаккха тахана вай махкахь оьшуш йолу школа, училище, тӀаккха Россияхь, дуьненан юкъа миччанхьа ваха а, ша оцу школера ваьлча сурт дилла агӀор дӀаваха аьттонаш бу. Суна цхьа кхиам го суна цигахь. 20 шо хьалха вай хӀокху хӀара хӀуманаш дуьйцуш ма дацара, вай дацара? Дера дац. Бер мича дохуьйтур ду те вай, цунна гӀолехь хӀун дара те? 20 шо хьалха вай делахь вай кӀелхьара муха девлла дара те, дийна муха дуьсур дара те бохуш дийцуш дара. ТӀаккха суна и оцу хӀуманна а вай цхьа анализ тоха лаьара цунна. Тахана хӀокху хьал тӀе кхаьчча вай, и хьал вай лардан дезаш ду. Вай оцу берана кхане цунна дуьхьал лелаш ма ду вай. ТӀаккха цуьнан кхане муха ю хьаьжна, нагахь санна дуьненан юккъара хьо дӀа а хьаьжна, оцу берана дешна гӀоле хир делахь, соьга хаьттича, муьлхха дешар а пайденна хир ду, нагахь санна цара цуьнга дешаш делахь. Нагахь санна цхьа шайна лаам тӀе а лаьцна, цу берана кхане йоцу агӀор дӀатосий вай. Муьлхха дешчара бераш хьалаьцча, цо юрист дешна, экономист дешна, и шеца догӀуш дацахь дӀа а тосий, шена луург лаха воьду. Делахь дена-нанна лаар доьшу цара. Университет йоккху, аспирантура йоккху. Ну, цу тӀехь боккха рицкъ дӀа ца доьду, церан даг чохь доцу. Тахана хӀинца массо а ма вац и шахьаршкахь Ӏаш, Соьлжа гӀалахь Ӏаш вац, тӀаккха ярташкахь, районашкахь эр ду-кх вай, аса исбаьхьаллин школаш долу хьал муха лаьтташ ду? Вай хӀора, со гал ца ваьлла, вай хӀора кӀоштехь исбаьхьаллин школаш йолуш ю, тӀаккха цигахь вуно тоьлла вай йоккхахь дӀавахча, гӀалахь чул гӀолехь юй те аьлла, хьехархой бу цигахь гӀолехь буй те аьлла, цара дӀагойтуш вай белхаш хьаьжча, гӀалахь болчаьрга хӀинца хала ма хетийла, аса алар, улле берш цигахь цхьа а башхалла яц, цхьацца болу меттехь хӀорш тоьлла хила мега, цхьацца болу меттехь хӀорш тоьлла хила мега, цхьа. ТӀаккха кхин цов аьлча, вай хьалхара июнехь дуьненан юкъара берийн де дара, аса кхузара вай цӀера 12 сурт даьхьнера бераш диллина, Россия юкъара конкурсе даьхьнера къийсаме. Цу къийсамехь вай бераш дӀадаьхьна сурташ цигарнаш гича нах цецбевлла бара. Вайчара дехкина оцу ручки чу тӀаккха. И хӀун гойту цо, хӀинца вай дуьненан юккъера муьлхха бераш а, муьлхха къовсамехь дакъа лаца, цигахь церан хьалхара меттигаш яха таро хилар а гойту цо. Церан хьекъал хилар уггаре коьртаниг. Ду, бакъ ду. Ас программа йолуш билгалдаьккхира, Исмаил, хьо ву Нохчийн Республикан хьакъ волу художник, Россин художникийн союзан декъашхо ву хьо, яздархо ву хьо. Массо а агӀор Дала похӀма делла ву хьо. Хьан хӀинца серий дувцарца скульпторш юкъахь еш. ТӀаккха Ӏаьрбийн варкъ доккхуш белхаш бу ахь беш. Исмаил, сан хаттар кхолла хьуна, мила вара хьан оцу искусстве безам кхоьллинарг? Делахь, искусство, Ӏаьрбийн варкъ, Ӏаьрбийн йоза аьлча, жимачу дуьйна вай массара ма хаара, вай махкахь дуьххьал вай бер кога ма хӀоьттина, Ӏаьрбийн деша догӀий ма догӀуьйту. Иштта 8 шо кхаьчна со хьуьжарехь дешна ву, ткъа хьуьжарехь дешна ваьллачул тӀаьхьа, школа яьккхинчул тӀаьхьа вай исламский университетехь иштта 5 шарахь, 6 шарахь дешна ву со. ТӀаккха цу тӀера ду со хьадогӀуш. ТӀаккха уггар дуьххьала и Ӏаьрбийн йоза гар хӀун бахьана дара, 1991-чу шарахь хуьлу-кх. Чуьра вай да хьаьжцӀа ваханера. Цо цигара и цхьа бошшап деанера, тӀе Ӏаьрбийн йоза а долуш, каллиграфи йолуш. ТӀаккха и гича и деша хууш цхьа а вацара, тӀаккха цо 11 шо хан ю. И деша хууш цхьа а вацара, тӀаккха со, тӀаккха ма цхьаьна гӀош дӀасакхийдой, цхьаьна деша ца хаьа и каллиграфи. Цу хенахь дуьйна тӀаккха кхолабелла вара со, делахь и хӀума хууш хилча, цхьа муха хир ду, нехан тидам хир барий те аьлла. ТӀаккха дешна ваьллачул Ӏаьрбийн йоза школа, университетера дешна ваьллачул тӀаьхьа со и доьшар тӀе ваьлла йолу ца хир, хӀунда аьлча цул тӀаьхьа кхечанхьа дуьненан рицкъ ла олий цунна араваьлла лелий. Делахь 2010-чу шарахь со Сири пачхьалкхе вахана вара. Цига вахана волуш, иштта маьждигашхула лелаш, иштта цхьа и Ӏилма долчарна тӀе нисвеллера-кх со. Цара иштта цхьацца урокаш гайти, цул тӀаьхьа, тӀаьхьара, делахь 10 шара чохь и Ӏамадар доцург, кхин цхьа бег болх Ӏадбитина олий цунах. Мукъа волу хенахь, цу тӀехь иштта лохуш, тайп-тайпана йозанаш лохуш, тӀаккха ялх тайпа йоза Ӏамийнера ас сайна. ТӀаккха ялх тайпа йоза Ӏамийча, со кхин цхьа нахала ваьлла вацара, сайн чохь сайн сурташ Ӏаш вара. ТӀаккха 3 шо хьалха хуьлу, и 3 шо хьалха иштта накъостий болчу ваханчу нахе, цара элира иштта, ахьа белхаш ас гайча, хӀорш нахала хӀунда ца боху ахь, выставка хӀунда ца аьлла. Ас бен выставка гал иштта доккха хӀума дуй те аьлла. Цара элира, доккха хӀума ду, нагахь санна ахь хила ма-безза кечбахь, гонах хаза рама а йина кеч а бина, ахь цхьа болх гича, цхьа а цецвер вац, цхьа 30 болх хуьлий, 40 болх хуьлий, ахь дӀахоттуш цунах выставка хьуна. ТӀаккха цигара цӀа ма-вирзинехь, вай музей чу а вахана, иштта барт бе ас, иштта мархин баттахь хӀара йозанаш мегар дарий аьлла, тӀаккха 2022 шарахь хуьлий, апрель баттахь, мархин баттахь иштта дуьхьал выставка йина. ТӀаккха цул тӀаьхьа выставка цӀа йинчул тӀаьхьа, тӀаккха суна мо а цунах доккха хӀума хетий, Делахь хӀара доккха хӀума ду аьлла. Юха цул тӀаьхьа Ахьмад-Хьаьжа винчу тӀе долуш хенахь, ес вай муфти кхойкхуш иштта, Салахь-Хьаьжа веа цо. Салахь-Хьаьжа, тӀаккха балхах цецваьлла хаза хеттавара цо вай махкахь и каллиграфи Ӏилма дӀадаьлла элира цо. Хьо бахьана долуш вайн мохк юхадирзина аьлла. Иштта лакхара мах хадийча, тӀаккха сайх-сайх, тӀаккха вон хьайхай. Цхьа бӀобулуш санна олий цунах хӀара, тӀаккха ас кхидӀа бан беза аьлла. КхидӀа а саца ца беш, иштта хьабеана тахана, вайн ма хаьара юбилей йолу шинахь, иштта звание елла, суна цунах доккха совгӀаталла дагахь доцчу агӀор, тӀаккха Дала нисдина хӀума ду. А серий дувцара иза суна интернет чохь гинера и, тӀаккха цу скульптура аьлча интерес йолуш вацара со, ткъа куьйга деш долу хӀума интерес самукъадало со, тӀаккха хӀунда аьлча юкъагӀолахь болх коьртаца, хьекъалца беш бу, куьйга деш кхин хӀума дац. ТӀаккха дуьххьал ван-ван сара а эцна, и дуьххьал видеоролик чохь муха ю хьаьжа, цхьа шозза нис ца елла со. Юха кхечу къоман, ингалс мотт жиммал хаарий терра, цара зӀене а ваьлла, иштта масийтта цара урок елла суна муха эцна. Иштта дӀабахара и болх, хӀунда аьлча цунах масал хьанах эцна ала хала ду, делахь масалш вайн, дика масалш вайн шорта дезаш ду. ТӀаккха вон масалш ду вайн, ас гуттар а олург ду, вон масал схьаоьций, масала, мукъа Ӏаш волу стаг, и санна мукъа ца Ӏийчахьана, иза а масал ду хьуна ца лело. Ас масал хьанах эцна, куьйга цхьа хӀума а деш, цунах цхьа доккха иза а дина, сурт хӀоттийна, и сурт дӀа а доьхкина, цунах цхьа выставка йина. Нохчийчохь и санна, и сурташ доккхуш, и серий цхьа а вацара. Ас боху, вай нохчашна юкъахь хила ца веза цхьаъ аьлла, иштта дагадеана дара суна дукхахволчохь. Дала мукъалахь цунах выставка хир ю, белхаш болуш бу вай, цкъачунна дӀагайта кийча вац. Ахьа ца элира, суна билгалдаккха лаьа, хьан белхийн гайтамаш Москва гӀалахь дӀабаьхьна, Санкт-Петербургехь дӀабаьхьна. РогӀера гӀала муьлхарг ю? РогӀера гӀала, бакъдолуш аьлча, ас тӀаьхьара шина шарахь ворхӀ выставка йинера, дукхахьолахь художникаш 10 шарахь а цхьа выставка ца йо, ас иштта араваьлла, мо боккха белхий бинера цунах, хӀунда аьлча суна дукха дӀа мел гойту, цунах сайна дог-ойла чӀагӀъялар доцург, и сай хилар. ТӀаккха рогӀера вай выставка вай Соьлжа-ГӀалахь ю, 14-чу январехь ю. И цигахь абстракци цхьа суьрташ ду аша, дохку цифровой, иштта каллиграфи яц, серий дац. Мархи буттахь, Дала мукъалахь, каллиграфи йоккха выставка ю. Цул тӀаьхьа выставка вай Нальчикехь ю, кхушара. Иштта выставка леррина вай Дербентехь, оцу крепость чохь а ю. Москвахь музей Востока юха шара пхиъ выставка леррина ю сан, йоккха я. ТӀаккха и выставкаш яр ас хӀун бахьана ду, цунах художникаш мацалла оьцур дацара те, хӀунда аьлча царна шаьш йича эхь ду моьтту, я шайн болхаш, я гӀийла хета царна. Ас олу, хьажал, аса а йо шуна, и сайн белхаш баккхий хеташ, я шу царел дозалла хеташ еш яц аша. Шуна хаийта хӀокху махкахь, хӀокху аренца, Россехь вайна маьрша хилар, шуна выставкаш атта хилар, маца хӀума хьалакхоллалур ду, миччахь дӀаваха маьрша пачхьалкх ю вай. ТӀаккха оцу пачхьалкхо хьайна луш болу аьтто вай тахана схьаэца безаш бу. Башхалла яц, хьо художник хуьлу, спортсмен хуьлу, яздархо хуьлу. ХӀунда аьлча тахана и аьттонаш хилча, миччахь дӀаваха йиш ю, муьлха музей тӀе а вахана, хьажал, сан белхаш бу. ХӀара суна бахьара аьлча, цара иштта беш бу, церан болх, и выставкаш яр бу. И дӀакхачо лууш ду со дукхахволчу цунах. Исмаил, иштта дуккха шераш ду-кх хьо Нохчийн Республикан юкъараллин палатин куьйгаллехь волу. Цигахь иштта дӀахьош болу болх цхьа жима бовзийтахьа тхуна. Цигахь дукхахволу болх а вай массо а харжамаш болуш дийнахь дукха болх хуьлу тхан, хӀунда аьлча харжамийн тӀехьош тхан цигахь общественный юкъараллин штаб ю. Юкъараллин штаб куьйгалхо хуьлу со. Делахь и болх, и выбораш харжамаш боцучу дийнахь дукха белхаш хуьлу тхан. ТӀаккха дукхахволу оха хьан тӀехьовш йолу учреждени, иза вай дешаран учрежденеш ю, иштта вай могушалла тоьлла учрежденеш, цигахь хӀора хенахь тӀехьош болх бан безаш бу церан. Кхачам бацарш бу те, кхиамаш бу те, бац. ТӀаккха цул тӀаьхьа шарахь, хӀора шарахь вай мехкадена оха махкахь долу хьал, юкъараллин хьал муха ду, тоделла ду я тоделла дац, хьан дахана шарахь чу гӀолехь ду, гӀолехь дац олу иза, иштта доклад дӀагойтуш ду оцу. Иштта нислой хӀинца вай махкара бахархоша шуьга аьрзнаш деш? Дукха нисло, хӀунда аьлча хӀинца кхечара болх хьахо ца лаьцна, делахь вай адамийн бакъонаш ларъяр вай Мансур ву-кх, Салтаев веана, иза хьалха общественный палатера декъашхо вара. И вале тхо дукха адамийн бакъонаш ларъяр тӀехь белхаш беш бара. ТӀаккха со дукха набахтехь хилла, набахти чу баьхкинчеран дукха аьзнаш дохура, цу тӀехь белхаш бара. Делахь хӀинца тхо цхьа жима паргӀатдевлла, хӀунда аьлча Мансурца и шен чӀогӀа лакхара тӀегӀан тӀехь болх дӀахьош хилар. ТӀаккха дукхахволу аьзнаш муха хилла, тхо доцчу кхочург муха хилла, тӀаьххьарлера олу цунах, массо а суд, массо а ма чекхваьлча, иштта орца далахьара олу кхочуш. ТӀаккха кхаьчча тхо тхайн комисси, ворхӀ комисси ю тхан хӀора шен агӀон тӀехь белхаш беш. ТӀаккха хӀора шен комиссино болх дӀахьо. ТӀаккха кегийрхошца болх беш иштта комисси ю тхан. ХӀинца кхин хӀума ца хилча, тӀаьххьара вай леррина тӀеман операци йолаелчахьана, вай чуьра, сайн юкъараллин палатин декъашхой а, куьйгаллехь а болуша, оцу юкъа тӀеман леррина операцехь дакъалоцуш наной бац, церан тобанна куьйгалхо вайна юкъера вай накъост ю. ТӀаккха белхаш алсам бу, делахь вай махкахь ма-аллара, болх бан хала дац, болх бан луучу дагана. Исмаил, хӀара хаттар дала лаьа суна хьоьга. Тахана хӀинца гуш ду-кх вайна хӀокху дуьненахь дерг, атта хинаш яц хӀара яьхкинарш. Шо чекхдолуш ду, хӀара чекхдолуш долу шо вайн мехкан дас нохчийн къоман историн шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара-кх. Стохка дийнна шо нохчийн маттана лерина дара. Баккъалла цкъа хилла дац-кх и нохчийн къоман исторехь. Нохчийн къоман дахар, цуьнан дика мел дерг шайн тергонехь латтош ду-кх Нохчийн Республикан куьйгалло. Оцу хьокъехь хӀинца и вай къонаш эр ду-кх вай, Исмаил. ХӀинца доьзалш вайн кхетош кхиорехь дӀахьош болу болх цхьа жимма ледарбаьлча санна хета. Вай дай-наной кхин лакхара дешар дешна а ца хилла. ХӀетте церан доьналла, хьекъал кхаьчна-кх шайн доьзалш адам дега тӀе пӀелг ца хьажабойтуш кхио, даймахкана пайдехь болуш хӀинца вайн кегийрхой, вайн бахьой эр ду-кх вай тахана, аса Украинехь дӀахьош йолу леррина операцехь дакъалоцуш бу-кх уьш. Оцу хьокъехь хӀун эр дара ахь? И нохчийн доьзал, нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхиор муха дӀадахьа дезаш ду тахана къоначу дайша а, наноша а? Бакъдолуш, вай кхетам кхиаран белхаш лахбелла аьлча, со цунна реза вац, хӀунда вац аьлча, вай болх вайн ма-барра дӀахьош бу, делахь вайн дуьхьал беш болу болх бац, цара шайнаг мел хьалаайбеш, тӀаккха вайна вай беш берг кӀезиг хета. Вай муьлхха хӀума, хӀинца масала, хьо бух хьаьжча, ас хӀинца айса лекци йоьшуш кхидерг олу, хьо мила ву хиъча, хьуна ваха атта хуьлу. Муьлхха стагана ша мила ву хьажа веза. Хьо ша мила ву хиъча, шен да мила ву хиъча, шен деда мила ву хиъча, тӀаккха цунна ваха атта хуьлу, ша мича кхийда веза хуьлу цунна. Дукхахь болчарна эцу метте ца хьовсу уьш. Царна телевизор чохь, я TikTok чохь, я Instagram чохь Ӏуьйла дехьа махкахь болу турпалхой го, дехьа махкахь болу лечаберш го, политикаш го, цигахь ю церан ойла лаьтта. Нагахь санна иза цхьа Ойла шен махкахь а хьаьвзина, шен махкахь болу турпалхой цунна бовзуш, цунна цига дӀахьеша луш, хӀунда аьлча хӀокхахь билггал доккха масал долу дела. Соьга хаьттича, баккъа дас-нанас уггар коьрта берийн бийца безарг нохчийн мотт бу. ХӀунда аьлча нохчийн маттаца бен нохчийн къам, нохчийн мохк, нохчийн дахар, нохчийн ойла а цуьнан кхоьллур яц. Уггар вай билгало къам къам хилар шиъ бен яц, нохчийн къам мотт а бу, мохк а бу. Махкахь-м дехаш ду вай, вай мотт буьйцуш ца хилахь. Къам хир дуй те вай, кхане хир юй те? Соьга хаьттича, мохк вай ларбина, вай турпалхой. Дукхах болчара шайн синош дӀа а делла, дуьхьал хьажа вай, дуьхьал вай Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, массеран. ТӀаккха мохк ларбина вай. Тахана вай мехкан да и мотт ларбан араваьлла, цу гӀаролехь лаьтташ ву, юххехь накъостий болуш. Соьга хаьттича, массо а чу тахана ша ара хезаш верг. Телевизор хьала ма латийна хезаш хаза, дакъа мел хезар ду цунна, кхечара санна. Окхо нохчийн мотт бийца ма боху, цхьана хӀуманна ма боху, тидам бина, оцу ша чохь Ӏаш ша бийца волуй, шена хуучунна тӀе. Кхин цо дан дезаш хӀума дац, кхидӀа оцу нохчийн матто цуьнан кхидӀа долу са, ойла кхоллалур ю аьлла цунна. ХӀора стеган а дахарехь цхьацца лаамаш хуьлу-кх. ХӀун лаамаш бара хьох дахарехь? Делахь лаамаш хӀора стаге хуьлу, делахь, муьлхха хӀуманна тӀе хьо Дала тӀевуьгу хьан ният хилчахьана, ният дина хилчахьана. ХӀоранна санна мастерской езар йоккха, тӀаккха цу мастерскойш бохуш нах а безар, цу хӀуманах кхеташ нах а безар. Делахь иза керста заманахь хир ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча нагахь санна аса ма-аллара, цу агӀор ойла лаьтташ елахь, хӀунда аьлча адамийн дахар Дала хьан ойла лаьтташ агӀор, хьо дика хӀуманна сатуьйсуш велахь, хьуна дика ло, хьо вон хӀуманна кхоьруш Ӏаш велахь, вон хӀуманна тӀе а кхачалой, хьо зуьйш хуьлу. Цундела Дала мукъалахь вай дикачу агӀор зуьйр ду аьлла хета суна. Нохчийн Республикан художникийн союзан хьалха хӀун декхарш лаьтта тахана? Уггар хьалха дехар соьга хаьттича тахана вай, хӀинца ахь кхечу къомашца царна дуьсташ ас дехьара, сехьара вай уллехь долу къоман кена дӀа ца гӀо ца веш. Церан хӀора къомана шайн яхана заман чохь хилла турпалхой, тӀаккха иштта тӀеман заман чохь хилла, я дахаран хилла сурташ ду. ТӀаккха вай тахана кхачам бацарш хӀун ду, уьш вай ца хилар ду. Тахана вай бӀаьвнаш йохку вай, тахана лер дахар дилла вай, вай хаза мохк а билла вай. Делахь а, ахь хӀинца Кавказ боккха тӀом схьалаьцча, цу хенахь тӀемехь дакъа лаьцначеран сурташ дац вай. ТӀеман сурташ бахьа ас, тӀом беш дӀабоьдуш болу сурташ дац вай. ТӀаккха цо вайна эшам бо, хӀунда бо, мичахь бу шуьга хьагайча аьлча, вай дӀагайта портреташ ду, тӀамехь дӀабоьдуча, цхьа хӀума дац, масала, хьалаьцна, Шайх Мансур схьалаьцча, Анапе кхаччалц дӀавахана, цу Анапе кхаччалц дӀавахар доцург, вай эца Анапехь цунна диллина цхьа а сурт дац. ТӀаккха тахана дуьххьал ас вай декъашхоша хьалха биллинарг и болх бу. Делахь а, и болх бан вайн керланаш кхиа ца бича, хӀорш уже шайн кхиъна бевлла бу, хилла бевлла бу, хӀунда аьлча цигахь шен уже мордон къаьсттина тидам тӀе а бохуьйтуш, кегий долуш дуьйна даха кхио безаш бу иза, хӀунда аьлча батальная сцена олу цунах, ийла атта дац цигахь, йоккха мышление йолуш, даккхий художникаш болуш, доккха полотнаш долуш белхало безаш бу цигахь, и цхьа шен агӀо ю. Делахь а вай хӀинца а декъашхошна юкъахь художникаш бу, и сурт диллар долуш. ТӀаккха хӀинцале хӀокху тӀаьхьара эха шарахь, ас и мел боху, цхьацца болчара дахка долийна уьш. ТӀаккха Дала мукъалахь цу тӀехь кхиамаш хир бу аьлла хета суна, соьга хаьттича, Ӏалашо керланаш юкъаэцар ю, кегийнаш юкъаэцар. ХӀунда аьлча кегийнаш юкъа ца баьхкича, муьлхха политически схьалаьцча, муьлхха гӀала а хьалаьцча, гӀала кхиъна яьллачул тӀаьхьа цу уллехь долу латтанаш тӀе ца лаьтташ. Я муьлхха общество хуьлу цунах, уллехь болу кхин нах тӀе ца озийча, кхиамаш ца хуьлу, хӀунда аьлча бух чохь берш уже кхиъна бевлла дела. Цундела тхо ши Ӏалашо ю, цхьа Ӏалашо кегийнаш юкъаэцар, шолгӀа Ӏалашо вай тӀеман хенахь хуьлий, маьрша хенахь хуьлий, дӀаяхана замарий, керахь йолу замарий, адамийн дахар, церан хиламаш, и дӀагайтар ю, хӀунда аьлча бӀаьвнаш вай дуккха а ехкина, махка хазалш вай ехкина, тахана вай адам куц, кеп, церан Ӏар-дахар ду, хӀунда аьлча кхечу махкахь сурт а дӀахьаьжча, муьлхха мин дӀаяхана заманан юкъара оьмарш схьалаьцчий, хӀинца цу хенахь пачхьалкхаш вай муй, церан сурташка чу доьйцу-кх вайна, вевзий? Хьан сурташ тӀе Ӏовдий? ХӀаьта вайна хӀаьта цхьа и гина вац, вайна хӀума дац. Итальянский ренессанс схьалоцур, хӀокхуьнаш схьалоцур. Иштта кхана 100, 200 шу даьлча, нохчийн къам муха Ӏаш дара те хьаьжча, сурт дӀа ма диллина Ӏаш, гуш хилар, и бу-кх Ӏалашо. Уггаре коьрта и художникийн похӀма а ду-кх и сурт дуьллуш цара хьагайчу дерг, Исмаил. Ас суьрташка хьежа а хьоьжуш, къамел ю долу-кх вай цаьрца. ТӀаккха уггаре йоккха корматалла иза ю. Бакъ ду-кх, тахана сурт кинча санна дӀадешалуш ду аьлча, цхьацца цец волу, дешалуш ду, оцу диллачуьнга хаттахь, цо хьуна дуьйцур ду, ша муха диллинера, мичахь диллинера, хӀун маьӀна чу диллинера цу суртана. Дала мукъалахь, Исмаил, уггаре коьртаниг, Нохчийн Республикан художникийн союз шайн хӀусам ю-кх. И коьрта Ӏалашо, коьрта хӀунда ду аьлча, тхуна гулдала, вовшах дагадовла, ойхьаза олий тхуна, тхайн меттиг бу-кх, цхьанна а хьошалла дан ца доьшу, и цундела, Дала мукъалахь, деношкахь тхайн цхьа гулам бина, цунах баркалла олуш белхаш бина. Дала аьтто бойла шун, Исмаил, шайн атта баьчу балха тӀехь теша лаьа-кх. вай баккхий художникаш шайн къона тӀаьхье кхиор ю-кх. Баккъала вай кегийрхой похӀме бу-кх, иза вайн къоман кхане ю уггаре коьртаниг. Массеран а Дала аьтто бойла-кх шу. Дела реза хуьлда передача кхайкхарна, хӀунда аьлча тхуна аша передачехь тхайн дагахь дерг, тхайн хьал дӀадийца аьтто хилар, хьала вай нохчийн маттахь дуьйцуш хилча тхуна деза дуй, хӀунда аьлча тхох кхетар верг нохчий бен вац. ТӀаккха нохчий вай дукха а дац, вай вовшийн кхеташ хилча, барт хилча, барт болу меттехь кхиамаш хуьлу, тӀаккха кхиам болу меттехь кхане ю кхуьйчу. Баркалла хьуна программехь дакъалаца. Дела реза хуьлда. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь вай программин лела хан чекхъяла герга яхна. Шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш вара Нохчийн Республикин художникийн союзан председатель, Нохчийн Республикан халкъ волу художник, яздархо Динельханов Исмаил. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.